Idol Dennis, go ahead. Madipay nga sumrek data boses na Idol Dennis. Go, hold on Idol Dennis. Tasyak ni Mang Simpa. Okay, go ahead. Munamon is everywhere, iti pagod-pagod Ilocos Norte, nagabot manungal daw, nakatado, iti makalapat na munamon, iti bayabay nga sakop, iti pagod-pagod Ilocos Norte. May sarito, iti barangay Pasaling, iti Agdamakit, adupat sa nga nalako, ngem, ipadawatan, dagitay, alat, dagitay sandang malako, tatumaliklikan, iti panakaperdina. Adumin adu Bernard manong arabi adu munamon ti makalakalapan iti lugar sa Tagabuna nga oversupply ti munamon iti pukod ti Ilocos Norte kas resulta na ipadawat santa nga malako Idol Bernard. So iti agdama malakit iti pukod pati pa iti iliti Banggi Ilocos Norte ket adu iti munamon agraman iti Ilocos Sur talaga adut munamon iti bay nga sakop iti West Philippine Sea. Marsakan met iti presidente iti pagudpod nagaputa adu ti share nga blessings sa lakwada kada kitay padamatlaing residente iti barangay Pasaling nga nakatsamba nga nagkalat tinakad adu nga munamon itay laing napan nga lawas na ti munamon ket mabalimet nga ibilag Idol Bernard tagbalin ko nga dati dilis nga isukit ni imas nga isaw-saw iti asuka kanti kamatis wano sangkat pagsagpaw kanti nabraw no panawan iti panagtutodo. So itagdama Idol Bernard maragsakan iti talapagudpod gabot nalabot ti makalapan nga ikan iti baybay nga sakop iti pagudpod Ilocos. Ayan na nga barangay ti pagpadawatan da Idol Dance tapno amo dat pagturungan da Pasaling Idol Bernard wan adubay iti kuan iti poblasyon iti pagudpod gabot mas daw dati nakadado dagiti munamon nga agpapaigi laktan iti baybay siguro ket gabu iti weather disturbance iti baybay ket paigi dagiti ta masayang met no saan nga makalap dagitoy bendisyon apunada imbes ka mapanda iti tao pamandaratan agpidot iti igid iti baybay gabut kinaado iti munamon nga maala iti nadakamat nga ili. So kun ata tay shelf life na deti munamon gababasik ngamin nga ikan digito alistong agbangles no di mo nga mairef nga insigida. When Idol Bernard iso nga gapot sa tututo man sa makapagbilag tikad sayang no haan nga may dispose dagiti nga makasakumamit aya dagiti ato kwarta na handa may dispose yung ipadawat na isupay kat problema deta nga may sa. Speaking of wallet and Bernard, very lucky I think idi Saturday na panak nag-withdraw ta agpasweldo ak din nag-obra apo talaga kini aluwag ti nagbayad at wallet naluwag alaaw mo ti wallet kung kuna agapok ije bangko kasi talaga inda naregret ko lagi di labang kami jayahan sama pa lang ijabi ni naluwag ay sus Mario at dagito wallet nga kaldalanan dagiti iluglugan impagtaon na kapilot ko ng Idol Bernard so nga nagasat ka agasim ayan well adami ni diyang IDs adami namin kita makpayan no uray mapukaw ta kwarta deta kwarta agsubli di kita IDs ay apo Diyos ko nagrigat nga agkit kita ti IDs Siguro hindi ko paspasam ako nakita kasi Jeric nag-instinct ko nga naregret ko di ko back di lugang ko na no jebang ko talaga safety kasi ada CCTV camera na ngem no pag anang na yati lang na dati wallet mo apay kasi di da ininteresan dagman among nga nako baro kami nga Idol Bernard ay baro iso wala ay alis to nga matnag ita bulsa inta gumatang ay hanggang gumagalang pa lang apay kasi nakit nga dispos po ta kwarta mo digat kasjay ada pungsoy na di mo malam kita driver ko na hanamo ti walda na asawaan so nga dito mawalan ti Dito mapukawan ti wallet, agit talaga mariknam DJ Rigat tag sektor. Kasi ti important dokumento, especially yung IDs, iti pagsaritaan. So nga, nagasat pa lang tinumuti dyan, gumawa ti wallet, nga naregre ko kahit awan ti nag-interest mo, awan ti nakakita. Idol Bernard, sa nakliban, ti pan nakapukaw na amen. Idol Dennis Alidio, tatak, Aramen.